Asophinde ndikuxolele elifini mna wena. Sophinde ndikuxolele. Bhuti, uyayazi kaloku uba into yandilasa ndandinxilile. Kofuneka ndicacise kangakanani uba ndandinxilile mos. Ndithini ke mna ke? Ndithini? And uyayazi nengxaki yakho uba wena uyafonyoza. Yeah? Uyafonyoza wena. Yeah? Hlala phaa phantsi. Namhlanje ngoku. Ndithini ke ngoku? Uyafonyoza. Azilingani. Eyakhe inkulu iyandonela. Yeah? Uyafonyoza. Oh, incinci yam namhlanje. Bhuti, bendicela umcela ahlale phantsi bhuti, because andizumelana nale drama yenzayo. Mna ndifuna nje asapote umntanakhe, and ndiyakufuna back, mna ndisakufuna. Undifuna back? Ewe. After loo ndenze undifuna back? Ndiyakufuna. Uthi ndafonyoza ngoku mos inkulu yakhe ngoku, yintoni le ndizawuphinda uyifune kum? Uzofuna nto incinci veri, uzofuna nto incinci veri. Sakwenza inzame kaloku. Jonga, one, ublame utywala apha, uthi uba nabo utywala wawunxilile. Ayikho loo nto leyo. So bhuti, wena sisi uthi Utywala. Uthi walala nalaa mntana kuba efonyoza okanye kuba enxilile, unxilile? Ndandinxilile and then ndambona nalaa mntana evasa, ndabona uba azilingani, and then ke lo mfana uyandifonyoza, uyandifonyoza. Uyayazi naye uba uyafonyoza, uyayazi uba uyafonyoza, but ke ndiza kuxelela, ndi-willing sihambe koomama, uyandichazela like iyo enlarge at least, but bhuti, ubone umntu like ngulo mfana, ndabona ubuhle bakhe, like uyambona umhle ne. Ube kuthetha. But uyafonyoza, akho nto zakhe mani, but ke kuba ndiyakuthanda, usawuthi ndiyakuthanda. Uthanda lofonyoza wena? No kaloku, ndithi sakwenza inzame ngale ndaba yakho yofonyoza. Izame yantoni? Yeke ingaka lokhu ngoku, uyayithanda ngoku ingaka, yeke ingaka. Egqibeleni bengasozilingane kaloku, asifani singabantu, abantu abafani. Ndothuswa le uba uthi uncuma umntana uba bukwambona ivasi idala iqhubeke le, icacile mos ivasa nje le ntwana apha endlini, wena ndingekho, mhlawumbi ndiphumile, cacile uyingene erumini uyijonge le ntwana mos, idala iqhubeka le nto futhi. Hayi, inxelele nayo laa ntwana. Ithi kudala iqhubeka le nto, akho nto aphinde ilunge kum nawe mna sisi apha elifini ncama, akho nto aphinde ndiphambene. Indawo mntase. Usanjuka kodwa. Thetha ikaka ke ngoku, ikaka yelo ithetha. Ima, usanjuka kodwa basibuyelana kwam, uyandicenga. Ndicinga nto? Ndicinga le tetolosi yakho mhlawumbi, okanye ndicinga wena uba mawusapota umntana wakho. Andizophuma ku andindawo. Uzisele ikhamera for uxelela ilizwe lonke uba mna. Ndizise ikhamera uba ndikhele wena ubaleka umntana, ubaleka ukondla umntana wakho. Foni izabulwa ngabantu abaninzi le nto, izabulwa ngabantu abaninzi. Lo mntu mna ndibhizi naye ngoku uzawuthini? Makayazi uba Because uyafonya. kwamna mna naye asikalali ngoku, xa siva ezinto ngoku uzawuba nawo umhlobo makalale nam. Uzawuthini? Uzawuba nawo umhlobo. Uyafonyoza. Makalale nam, akazuba nawo, akazuba nawo. Wathi wena nam ingaka le nto, sathi senza umntana, into engaka yenza umntana. Kaloku kuthiwa Into engaka yenza umntana. ezi zincinci kakade, Sihleka ezi futhi. zimithisayo. Ezi Sihleka zincinci. futhi. Zezi zincinci. Sihleka bhuti, awuyiva le ntlungu ndikuyo wena, sihleka bhuti. Andihleki wena mna, ndihleki Bhuti, wena. Sihleka bhuti, ndiyacela, sihleka bhuti. Akho way forward, bacile nezikhamera, akho way forward. Akho Akho way forward, bacile nezikhamera. Bakabhukathini bakungombe ngoku. Alifu uthini sisi? Rubbish ndinengondliyo.